ਸ੍ਰੀ ਮੁਖਬਾਗ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਦੋਹਰਾ। ਨਮਸਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਖੜਗ ਕੋ ਕਰੋ ਸੁਹਿਤ ਚਿਤ ਲਾਏ। ਪੂਰਨ ਕਰੋ ਗ੍ਰੰਥ ਇਹ ਤਮ ਹੋਏ ਕਰੋ ਸਹਾਏ। ਤਰਭੰਗੀ ਛੰਦ ਸ੍ਰੀ ਕਾਲ ਜੀ ਕੀ ਉਸਤਤ। ਖਗ ਖੰਡ ਬਿਹੰਡੰ ਖਲ ਰਲ ਖੰਡੰ ਅਤਰਣ ਮੰਡੰ ਵਰ ਮੰਡੰ ਭਜ ਰੰਡੇ ਖੰਡੰ ਤੇਜ ਪ੍ਰਚੰਡੰ ਲੋਦੇ ਮੰਡੰ ਸੁਖ ਸੰਤਾ ਕਰਣੰ ਦੁਰਮਤ ਦਰਣੰ ਕਿਲ ਵਿਕ ਹਰਣੰ ਅਸਰਣੰ ਜੈ ਜੈ ਜਗਕਾਰਨ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਵਾਰਣੰ ਜੈ ਦੇਗਨ ਰੋਗਨ ਤੇ ਆਰ ਸੋਗਨ ਤੇ ਜਗ ਜੋਗਨ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਗਗਨ ਮੈਂ ਥਾਲ ਰਵ ਚੰਦ ਦੀਪਕ ਬਣੇ ਤਾਰੇ ਮੰਡਲ ਜਨਕ ਮੋਤੀ ਸੋਭ ਮਲ ਆਣ ਲੋ ਭਵਨ ਕਵਰੋ ਕਰੇ ਸਗਲ ਬਨ ਰਾਏ ਬੁਲੰਦ ਜੋਤੀ ਐਸੀ ਆਰਤੀ ਹੋਏ ਭਵ ਕੰਨਾ ਤੇਰੀ ਅਨਹਤਾ ਸਾ
ਚੰਨ ਪ੍ਰਤਾਪ ਤੇ ਦੇ ਅਣ ਵੱਡਿਓ ਪ੍ਰਤਾਪ ਤੀਨ ਲੋਕ ਜੈ ਜੈ ਕਰੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਸੰਤਾਪ ਸਗਲ ਦੁਆਰ ਕੋ ਛਾੜ ਕੇ ਗਏ ਉਤਾਰ ਉਤਾਰ ਆਏ ਮੇਰੇ ਕੀ ਲਾਜ ਆਪੋ ਤੁਹਾਰ ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ ਕੀ ਰਹਿ ਨ ਕੋਏ ਖਾਰ ਹੋਏ ਸਭ ਰਹਿਗੇ ਉੱਠ ਗਈ ਸਭਾ ਮਲੇਟ ਕੀ ਕਰ ਕੂੜਾ ਪਸਾਰ ਡੰਗਾ ਬਾਜੇ ਫਰੇਗਾ ਚੱਤਰ ਚੱਕਰ ਵਰਤੀ ਚੱਤਰ ਚੱਕਰ ਭੁਗਤੇ ਸੋਇਮ ਪਉ ਸੋ ਬੰਸਰ ਬਦਾ ਸਰਬ ਚੁੱਕੇ ਲੋ ਕਾਲੰਗ ਨਾਸੀ ਦੇ ਆਲੰਗ ਰੂਪੇ ਸਦਾਇੰਗ ਸੰਗੇ ਅਪੰਗੰ ਕੇ ਟੂਟੇ ਸਦਾਇੰਗ ਸੰਗੇ ਅਪੰਗੰ ਕੇ ਟੂਟੇ ਦੇਖ ਦੇਖੋ ਫਤਿਹ ਨੁਸਰਤ ਭੇਦ ਰੰਗ ਆਫਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਜੀ ਸਹਾਏ ਇਹ ਦਰਬਾਰਨ ਮੈਂ ਤੇਰੋ ਦਰਬਾਰਾ ਸੱਚਖੰਡ ਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰਾ ਲక్ష్ਮੀ ਖੜੀ ਤੁਮਰੇ ਦਰਬਾਰਾ ਸਰਬ ਦੇਵਤੇ ਕਰ ਨਮਸਕਾਰਾ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪੂਰਨ ਹਰਿ ਅਵਤਾਰ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਡਿਠੇ ਸਭੇ ਥਾਵ ਨਹੀਂ ਤੁਧ ਜੇ ਬਦੋ ਪੁਰਖ ਬਦਾਤੇ ਨਾਮ ਸੋਇਆ ਵਰਤੀ ਸਗਨਿਆ ਪਾਰ ਨੂੰ ਰਾਮਦਾਸ ਹਰਿ ਹਾਂ ਨਾਨਕ ਕਸਮ ਜਾਏ ਨਾਏ ਰਾਮਦਾਸ ਅੰਬਨ ਸੰਬਰ ਪਠਾਇਆ ਜਮ ਦੇ ਤਾਮਨੋ ਇੰਦਰ ਸਤ ਬੁਲਾਇਆ ਰਾਜ ਅਵਤੇ ਸਿਰ ਪਰ ਛਤ ਉਤਰਾਇਆ ਰਾਜੇ ਇੰਦਰ ਜੈ ਚੌਦਹ ਲੋਕਾ ਛਾਇਆ ਜਗ ਜਗ ਵਰਗਾ ਪਾਠ ਬਿਣਾ
ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ। ਚਿਤਵਾਨ ਚਿਤਵਾਨ ਦਿਨ ਨੀਤ, ਚਿਤਵਾਨ ਦਿਨ ਨੀਤ, ਚਿਤਵਾਨ ਦਿਨ ਨੀਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ। ਖੋਲ ਕਪਟ ਗੁਰ ਮੇਲਿਆ, ਖੋਲ ਕਪਟ ਕਪਟ ਗੁਰ ਮੇਲਿਆ, ਨਾਨਕ ਹਰ ਸੰਗ ਮੀਤ, ਹਰ ਸੰਗ ਮੀਤ, ਨਾਨਕ ਹਰ ਸੰਗ ਮੀਤ, ਨਾਨਕ ਹਰ ਸੰਗ ਮੀਤ, ਨਾਨਕ ਹਰ ਸੰਗ ਮੀਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ। ਚਿਤਵਾਨ ਦਿਨ ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨਸ ਰਾਤ। ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧਾਨ, ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧਾਨ, ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧਾਨ, ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧਾਨ। ਹਮ ਹਰ
हो तुमरी करो नित आस, प्रभ मोह कब गल लावेंगे। प्रभ की जय कृपा निधान, प्रभ की जय कृपा निधान, प्रभ की जय कृपा निधान, प्रभ की जय कृपा निधान। हम हर गुण गावेंगे, हम हर गुण गावेंगे। हम तुमरी करो नित आस, प्रभ मोह कब गल लावेंगे। हम तुमरी करो नित आस, प्रभ मोह कब गल लावेंगे। प्रभ की जय कृपा निधान, प्रभ की जय कृपा निधान, प्रभ की जय कृपा निधान। हम बारक मुगद इयान, हम बारक मुगद इयान। पिता समझावेंगे, पिता समझावेंगे। सुत खिन खिन फूल बिगाड़, जगत पित पावेंगे। सुत खिन खिन फूल बिगाड़, जगत पित पावेंगे। प्रभ की जय कृपा निधान, प्रभ की जय कृपा निधान, प्रभ की जय कृपा निधान। हम हर गुण गावेंगे, हम हर गुण गावेंगे, हम हर गुण गावेंगे, हम हर गुण गावेंगे, हम हर गुण गावेंगे। हम तुमरी करो नित आस, हाँ तुमरी करो नित आस। प्रभ मोह कब गल लावेंगे, कब गल लावेंगे। हम हर गुण गावेंगे, हर गुण गावेंगे, हम हर गुण गावेंगे। वाहिगुरू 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 वाहिगुरू। जो हर स्वामी तुम दे हो, जो हर स्वामी तुम दे हो, सोई हम पावेंगे, सोई हम पावेंगे। जो हर स्वामी तुम दे हो, जो हर स्वामी सोई हम पावेंगे।
ਲਾਲ ਗੋਪਾਲ ਗੋਬਿੰਦ ਨਾ ਕਬਹੂ ਚੂਰੀਏ। ਦੇਹੋ ਦਰਸ ਮਨ ਚਾਓ ਲਹਿ ਜਾਏ ਵਿਸੂਰੀਏ। ਦੇਹੋ ਦਰਸ ਮਨ ਚਾਓ ਲਹਿ ਜਾਏ ਵਿਸੂਰੀਏ। ਓ ਦੇਹੋ ਦਰਸ ਮਨ ਚਾਓ ਲਹਿ ਜਾਏ ਵਿਸੂਰੀਏ। ਹੋਵੇ ਪਵਿੱਤਰ ਸਰੀਰ ਚਰਨਾਂ ਧੂੜੀਏ। ਹੋਵੇ ਪਵਿੱਤਰ ਸਰੀਰ ਚਰਨਾਂ ਧੂੜੀਏ। ਹੋ ਚਰਨਾਂ ਧੂੜੀਏ, ਚਰਨਾਂ ਧੂੜੀਏ, ਚਰਨਾਂ ਧੂੜੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਹੋਵੇ ਪਵਿੱਤਰ ਸਰੀਰ ਚਰਨਾਂ ਧੂੜੀਏ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਗੁਰਦੇਵ ਸਦਾ ਹਜ਼ੂਰੀਏ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਗੁਰਦੇਵ ਸਦਾ ਹਜ਼ੂਰੀਏ। ਜੀ ਆਸਾਵੰਤੀ ਆਸ ਗੁਸਾਈ ਪੂਰੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਸੁਣ ਯਾਰ ਹਮਾਰੇ ਸੱਜਣ ਏਕ ਕਰੋ ਬੇਨੰਤੀਆ। ਤਿਸ ਮੋਹਨ ਲਾਲ ਪਿਆਰੇ ਹਾਂ ਫਿਰੋ ਖੋਜੰਤੀਆ। ਤਿਸ ਦਸ ਪਿਆਰੇ ਸਿਰ ਧਰੀ ਉਤਾਰੇ। ਤਿਸ ਦਸ ਪਿਆਰੇ ਸਿਰ ਧਰੀ ਉਤਾਰੇ। ਇੱਕ ਪੋਰੀ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਜੈ। ਇੱਕ ਪੋਰੀ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਜੈ। ਇੱਕ ਪੋਰੀ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਜੈ। ਇੱਕ ਪੋਰੀ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਜੈ। ਜੀ ਨੈਣ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰਿਆ ਰੰਗ ਰੰਗਾਰੇ। ਨੈਣ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰਿਆ ਰੰਗ ਰੰਗਾਰੇ। ਨੈਣ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰਿਆ ਰੰਗ ਰੰਗਾਰੇ। ਇੱਕ ਤਿਲ ਪੀਨਾ ਤੀਰੀ ਜੈ। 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 ਪ੍ਰਭ ਸੋ ਮਨ ਲੀਨਾ ਜਾਂ ਜਲ ਮੀਨਾ। ਪ੍ਰਭ ਸੋ ਜਲ ਜਲ ਸੋ ਪ੍ਰਭ ਸੋ ਮਨ ਲੀਨਾ ਜਾਂ ਜਲ ਮੀਨਾ। ਪ੍ਰਭ ਸੋ ਜਾਂ ਜਲ ਹਾਂ ਚਾਤ੍ਰਿਕ ਜਿਵੈ ਤੇ ਸੰਤਿਆ। ਚਾਤ੍ਰਿਕ ਜਿਵੈ ਤੇ ਸੰਤਿਆ। ਚਾਤ੍ਰਿਕ ਜਿਵੈ ਤੇ ਸੰਤਿਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਪਾਇਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਪਾਇਆ। ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਪਾਇਆ। ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਪਾਇਆ। ਗੁਰ ਪੂਰਾ ਪਾਇਆ। ਗੁਰ
ਪਾਵੈ ਭਗਤ, ਜੋ ਹਰ ਪਾਵੈ ਭਗਤ, ਤਿਨਾ ਹਰ ਪਾਵੈਂਗੇ। ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਮਿਲਾਏ, ਜੋਤ ਰਲ ਜਾਵੇਂਗੇ। ਜੋ ਹਰ ਪਾਵੈ ਭਗਤ, ਤਿਨਾ ਹਰ ਪਾਵੈਂਗੇ। ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਮਿਲਾਏ, ਜੋਤ ਰਲ ਜਾਵਣਗੇ। ਜੋਤ ਰਲ ਜਾਵਣਗੇ। ਹਰ ਆਪੇ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ, ਆਪ ਲਿਵ ਲਾਵੇਂਗੇ। ਹਰ ਆਪੇ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ, ਆਪ ਲਿਵ ਲਾਵੇਂਗੇ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਸ਼ਰਨ ਤੁਮਾਰ, ਹਰ ਲਾਜ ਰਖਾਵੇਂਗੇ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਸ਼ਰਨ ਤੁਮਾਰ, ਹਰ ਲਾਜ ਰਖਾਵੇਂਗੇ। ਕਬ ਗਲ ਲਾਵੇਂਗੇ, ਕਬ ਗਲ ਲਾਵੇਂਗੇ। ਕਬ ਗਲ ਲਾਵੇਂਗੇ, ਕਬ ਗਲ ਲਾਵੇਂਗੇ। ਕਬ ਗਲ ਲਾਵੇਂਗੇ। ਅਬ ਪਤੀ ਯਾਰ ਕਿਆ ਕੀਜੈ, ਅਬ ਪਤੀ ਯਾਰ ਕਿਆ ਕੀਜੈ। ਅਬ ਪਤੀ ਯਾਰ ਕਿਆ ਕੀਜੈ, ਅਬ ਪਤੀ ਯਾਰ ਕਿਆ ਕੀਜੈ। ਅਬ ਪਤੀ ਯਾਰ ਕਿਆ ਕੀਜੈ, ਅਬ ਪਤੀ ਯਾਰ ਕਿਆ ਕੀਜੈ। ਹਮ ਸਰ ਦੀਨ ਦਿਆਲ ਨਾ ਤੁਮ ਸਰ। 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 ਅਬ ਪਤਿਆਰ ਕਿਆ ਕੀਜੈ, ਅਬ ਪਤਿਆਰ
ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖੇ, ਚਿਰ ਪਇਓ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖੇ, ਯਾਰ ਵੇ ਪ੍ਰਿਆ ਹੱਬੇ ਸਖੀਆਂ ਮੂੰਹ ਕਹੀ ਨ ਦੇਹੀਆਂ, ਯਾਰ ਵੇ ਹਿਕ ਡੂੰ ਹਿਕ ਚਾੜੈ, ਹਾਂ ਕਿਸ ਚਿਤੇਹੀਆਂ, ਹਿਕ ਦੂੰ ਹਿਕ ਚਾੜੈ ਅਨਕ ਪਿਆਰੇ, ਹਿਕ ਦੂੰ ਹਿਕ ਚਾੜੈ ਅਨਕ ਪਿਆਰੇ, ਨਿਤ ਕਰਦੇ ਭੋਗ ਬਿਲਾਸਾ, ਨਿਤ ਕਰਦੇ ਭੋਗ ਬਿਲਾਸਾ, ਨਿਤ ਕਰਦੇ ਭੋਗ ਬਿਲਾਸਾ, ਨਿਤ ਕਰਦੇ ਭੋਗ ਬਿਲਾਸਾ, ਹੱਥ ਨਾ ਦੇਖ ਮਨ ਚਾਓ ਠੰਡਾ, ਮਨ ਚਾਓ ਠੰਡਾ, ਤੇ ਨਾ ਦੇਖ ਮਨ ਚਾਓ ਠੰਡਾ, ਮਨ ਚਾਓ ਕਦ ਪਾਈ ਗੁਣ ਤਾਸਾ, ਹਾਂ ਕਦ ਪਾਈ ਗੁਣ ਤਾਸਾ, ਹਾਂ ਕਦ ਪਾਈ ਗੁਣ ਤਾਸਾ, ਜਿਨੀ ਮੈਂਡਾ ਲਾਲ ਰਿਦਾਇਆ, ਲਾਲ ਰਿਦਾਇਆ, ਜਿਨੀ ਮੈਂਡਾ ਲਾਲ ਰਿਦਾਇਆ, ਹਾਂ ਤਿਸ ਆਗੈ ਮਨ ਡੇਹੀਆ, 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 ਨਾਨਕ ਕਹੈ ਸੁਣ ਬਿਨਾ ਸੁਹਾਗਣ, ਨਾਨਕ ਕਹੈ ਸੁਣ ਬਿਨਾ ਸੁਹਾਗਣ, ਨਾਨਕ ਕਹੈ ਸੁਣ ਬਿਨਾ ਸੁਹਾਗਣ, ਮੂੰਹ ਦਸ ਦਿਖਾ ਫਿਰ ਕਹੀਆ, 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਰੱਬ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਦਾਨ, ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧਾਨ, ਹਮ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਵੇਂਗੇ, ਹਮ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਵੇਂਗੇ, ਹਉ ਤੁਮਰੀ ਕਰੋ ਨਿਤ ਆਸ, ਪ੍ਰਭ ਮੋਹਿ ਕਬ ਗਲ ਲਾਵੇਂਗੇ, ਹਉ ਤੁਮਰੀ ਕਰੋ ਨਿਤ ਆਸ, ਪ੍ਰਭ ਮੋਹਿ ਕਬ ਗਲ ਲਾਵੇਂਗੇ, ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਦਾਨ, ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਜੈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧਾਨ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ I just want to ask for maafi, for forgiveness. ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ, they ordered, they said we for 5-10 minutes
of course, in the Darbar, just share some vichar. And truthfully, in this house, in this Darbar of Guru Nanak, I'm just a speck of dust on a shoe. To speak in this Darbar is such a huge honor, and it's beyond words. I can't explain. So I ask for forgiveness that it's me and none of the other Gursikhs who know so much more and are so much more in love with the Guru. And an unwritten or a written motto of this camp is Singhs together strong. And I was vicharing that today with a few Singhs. And Singhs together, we are strong. We just need to realize. We need to look at our history to show our strength, to see who we are and see what our people have done and see who our Guru is. I know this is a Singhs camp, but it's our duty to mention and shout out the beautiful Sikh women of the Panth, whom are the strongest and bravest of them all. It's my firm belief that no one can come and even touch the feet of the Qurbaniya of our Bibiyan, of our mothers, who in Mir Manu's jails in the 18th century were arrested and locked up, the young mothers, our sisters, our young mothers with their young children. And their Sikhi was put to the test and they passed with flying colours. They showed faith, they showed drirta, they showed dharam, they showed Sikhi. Where young babies were plucked from their mothers, taken, swung around, thrown up in the air, and then caught on a barsha. Those that weren't caught landed to the ground and were stomped on. Our mothers, these are young mothers, 17, 18, 19. These were our older Bibiyan as well, had their children chopped. Said, if you want to keep Sikhi, here's a har, a garland to celebrate your Sikhi. And the corpse of their children put around them. These are our mothers. In their darkest times, times that we would not wish on a single person that has ever lived, in their hearts and on their rasna and in their eyes weren't tears, was the name of Vaheguru, was the name of Rab. These are our mothers. And if our mothers are this strong, imagine the children that they give birth to. Imagine the Sikhya that they give their children. Where did their strength come from? Their strength came from Guruji. And being close to the Guru, this strength will also be bestowed upon you. One day, Guru Gobind Singh Ji Maharaj was going for a walk, and they picked up stones and they threw them into the river. As they were throwing these stones into the river, the Singhs were all watching alongside Maharaj. And then Maharaj asked, "Vya ki ho raha? What's happening?" And some Singhs would say, "Maharaj, this is the nature of the stone, it sinks." Some Dunyavi Singhs like me who think we're clever were saying, "Guruji, well, the patthar is heavy, the nature of water is to drown the patthar. This is what happens if you throw a heavy object into the water," showing what little intellect and knowledge we have, thinking we're something. And then Guru Sahib turned to Bhai Nandlal and goes, "Ki ho raha? What's happening?" And Maharaj listened to the jawab, and Bhai Nandlal ji said, "I don't know nothing about patthar. I don't know nothing about water. All I see is anything that comes out of your hand, jo thwade hathaं vichon vishar jaave, or dubda hi dubda.
Anything that comes far from you or comes away from you will 100% sink. Maharaj, bowing down to the Guru's feet, said, never let go of us. Keep us close. And let's us all do this ardas every day. We might ask for other things, but we should ask Guruji, keep us close, keep us in your charan. Whether you know Gurumukhi or not, whether you understand it, can speak Punjabi or not, when you come into the Darbar, stand before your Guru and speak to your Guru. We don't know. We haven't realized who our Guru is. In the army of Guru Hargobind Sahib, there was a general called Jodhrai, amazing, marvelous, outstanding warrior and tactician. And he came home, and he spoke to his wife. He goes, Guruji asked my advice today on this battle tactic. Guruji's asking me how to formulate these formations. Before battle, obviously, a whole strategy takes place. And he's telling his wife, Maharaj asked my salah on this strategy, Maharaj asking me this, and I'm doing this. And his wife pleaded to him, said, who do you think you are? You think the Guru is just a normal person asking you for salah? You think this Guru is of this world? This Guru is the master of space and time. The sky is blue because of the Guru's hukam. The sun shines because of the Guru's hukam. And the moon comes out at night because of the Guru's hukam. Every single leaf and blade of grass that moves is all in the Guru's hukam. Don't think of the Guru as any normal being. And in the same way, we must realize that we are in the Darbar of the Guru. And when Maharaj pleases, anything can happen. The Guru is all powerful. Know this in your hearts, and let's everybody all day, every day, just pray, Maharaj, keep not me, but all of us, our whole Paravar, the Sikh Panth ki jeet, and our jeet, our victory is in joping your name, is staying close to you. Our victory is not in judging each other, not in pulling each other's legs down. Our victory is pulling each other up, help each other, standing together in the Guru's Darbar, praising the Guru together in the early morning when the rest of the world sleeps. Because when Singhs together, the strength we cannot touch. When Banda Singh Bahadur was finally caught and arrested, and a procession took place from Punjab to Delhi, with Banda Singh tied, locked in an iron cage, dragged in a cart. 780 Singhs were arrested alongside them, and on their wrists and on their ankles were thick iron bracelets. Some were forced to march. Some were put on donkeys to embarrass them. Some on camels, whipped, lashed. And in front of them, 2,000 Mughal warriors with barshe, and on the barshe, the heads of Gursikhs. And they paraded and laughed their way to Delhi. And on the route, people came out to see this Sikh, these great warriors, jeering them, pouting them with fruit, laughing at them, thinking the Singhs now are in their dark hour of defeat. But out of the jaws of defeat, the Singhs grasped victory. Why? Because on that walk, they were all singing shabads and japping Naam. No tears were shed. Nobody cried. Nobody remorsed. No one was sad or upset. They believed that this was the Pana of the Guru, that in this great hour they get to sacrifice. And every day when they got to Delhi, before the Shahidya Banda Singh, 50 to 100 Singhs were made Shaheed every single day. And before each Sikh, Gursikh was brought to the chopping blocks, they were asked, will you keep your Sikhi and die, or will you accept Islam? And each Singh gave the jawab, we will stay Chardikala, we will stay in high spirits, we will never fold.
Do what you wish to us. Apata tyarya. Your death, your sword is nothing to us. We were born from the sword. And every day they were lined up, and one by one, it came down and it chopped their heads off. Day 1, day 2, day 3, and one of the Singhs comes out. And just sing on that robi hundaya vakra. Even in their darkest hours, when in torture, when the ground is soaked in blood and it's just a muddy mess, seas of Singhs are everywhere, all around the city. Crowds gather to cheer when you are being killed. Singh Ferry, dabka maar diya. Hey! Galaswan. And when they listen, don't waste your breath asking every single one of us, ek wari puch lo. Saaryan nu ek wari puch lo. Sada jawab ekko hi a. Why? Because Singhs together strong. And then that day, they asked once, all the Singhs jawab deta, no, appa Guru de naal hai. And the Mughals were shook. It's as if their soul had been snatched from them. We're massacring these Sikhs, chopping them up day to day, and they're laughing in our face. Who are these? How do they gather so much power from the name of Guru Nanak? You know what? Another which bahar de hai. An age-old tactic from the art of war is to create diffusion between the ranks, split people apart. And these things who have been starving for many months and weeks, surviving on just little water or whatever they have, dying of starvation in a cell. You know what? Give them a meal, but just give them a little bit. And like dogs, they will fight amongst each other. You throw a roti to a hungry dog and they'll fight amongst each other for that prashada. Do that to them. Watch the unity break and fall apart. So entering the jail cells, they threw them some prashad. They gave them some warm food. The Singh that received the prashad, he looked at them, looked to his side, saw a Bajorg Sikh, one of his brothers, and Frate. Baba ji alao. Baba ji taking the prashad, looked at them, looked to his right, saw a Pachangi Fauj. You know what Pachangi means? Cobra, snake. And Guru Gobind Singh gave us that name. We, our youngsters, are Pachangis. Our youngsters are hooded cobras. For those who brought up in India know, when there's a hooded cobra, everybody runs. No one plays with a cobra. No one messes around with a cobra. Naal sanu Singh banaya sher. So he passes this prashad to a Pachangi Singh. The Pachangi looks at him, looks at the Baba, looks to his side, and he sees another Gursikh at his side, and he passes him on to him. And that pyar for each other. And think about it. We live in a so-called civilized, higher Western society that's so great and has these beautiful laws where morality and moral-wise we look down, the West looks down on other countries. But itthe jado waqt pe mari ji aaj choti ji bimari aa gayi, and they were fighting each other in the shops for toilet paper. So-called civilized society were fighting over toilet paper. The tel price goes up, everyone fills up their tank, the bread in the shops goes down, we sare no aap apna lagga. Everyone's scared we merry. Even in that dark time, Charatikala Gursikhs were out keeping the Guru Car open and vartaying langar to everyone in need. When everyone was without, when things were scarce, saying, Haji we khulle haath naal langar shikai jande sige. We're a different breed. Why? Because that's our Guru's teaching. We follow our Guru's teaching and everything is ours. So they're passing these prashad around, and then one Singh gets them and throws them back.
We don't want your prashade, we want you to give us prashade. Apata ek kya, Singhs together strong. And I mentioned it today in one of the workshops. In Hyderabad, the Singhs did a morcha to push out some invaders that were coming into Hyderabad. From Hajur Sahib, the Singhs went up and fought the Mughals and chased them back. As a gift, the Raja of Hyderabad gave each of the Singhs a naam, and each of the Singhs got a certain amount in land. They were all given deeds and titles of land. And these Hajuri Singhs, and there's a descendant of one of these Singhs that told me, he goes, Sadhe Singh the Chardi Kalachsi, they got that land, deeds, they put it in the guns and swooped it in the air. Who are you to give us anything? Sada Guru Sanu deoga. That much prosa and the Guru alone. They wanted. There were one or two like me, which pocketed it, and now they still exist, their families exist, and they're millionaires. And in this way, the Singhs threw the prashade back, because Singhs together strong. That unity, that ekta, and our ekta comes from the Guru, and it comes from the Guru's name. And through this ekta, we survived the hardest times that we've ever been through in the jungles, where all we had was one another. We had Surme like Bhai Taru Singh Ji, who would give everything, go to the jungles, give his kapre, give all his money to the Singhs for them to go on and fight for the Panth. In the 80s, we had the same, where Gursikh Parvar would save all they had, and the Jujaru Singhs, they would give it to them. And all I want to share, all I want to say is single, Kathe, united in the Guru's Charan, united in the Guru's Bani, united in the Guru's name, in the Guru's Kirtan, in the Guru's Jas. Sanu koi nahi rok sakta. Our Guru is great. And greater are Shaheed Singhs who led the way and showed us what Sikhi is. Chopped, joint from joint, skinned, boiled alive, set on fire, buried in holes, hiding and surviving in jungles to fight for the Khalsa Panth, and their only itcha was to fight for the Guru's Panth. So the Guru's Panth can be free, and we can practice our Sikhi freely. And every day, we will tell their Sakya, you will tell their Sakya to your children, like our mothers told us, and our Singhania will do the same. And in this way, the traditions of Sikhi, the traditions of the house of Guru Nanak, we will carry forward. Bhul chuk maaf karna. Vaheguru ji ka khalsa, Vaheguru ji ki fateh. So kaho tal gur seviya, ahnis sahaj subhaye, Darsan parsya Guru ka, Janam maran dukh jaye, Hova sifat khasam di, Noor arsohon kursohon chatiya, Tud dithe sache paatshah, Mal janam janam di kattiya, Sajjan sacha paatshah, Sir sahand sah, Jis paas baithya sohiya, Sabna da vesahu, Jis paas baithya sohiya, Sabna da vesahu. Satnam Sri Vaheguru Sahib Ji. Salok Mahalla Tija,
ਖਾਲੈ ਵਿੱਚ ਤੈ ਵਸਤੂ ਪਈਓ, ਹਰ ਭੋਜਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰ। ਜਿਤ ਖਾਧੈ ਮਨ ਤ੍ਰਿਪਤੀਐ, ਪਾਈਐ ਮੋਖ ਦੁਆਰ। ਥਾਲੈ ਵਿੱਚ ਤੈ ਵਸਤੂ ਪਈਓ, ਹਰ ਭੋਜਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰ। ਜਿਤ ਖਾਧੈ ਮਨ ਤ੍ਰਿਪਤੀਐ, ਪਾਈਐ ਮੋਖ ਦੁਆਰ। ਇਹੋ ਭੋਜਨ ਅਲੱਭ ਹੈ ਸੰਤਹੁ, ਲੱਭੈ ਗੁਰ ਵਿਚਾਰ। ਇਹ ਮੁਦਾਵਣੀ ਕਿਉ ਵਿੱਚਹੁ ਕੱਢੀਐ, ਸਦਾ ਰਖੀਐ ਉਰ ਧਾਰ। ਇਹ ਮੁਦਾਵਣੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਈ, ਗੁਰ ਸਿੱਖਾ ਲੱਦੀ ਭਾਲ। ਨਾਨਕ ਜਿਸ ਬੁਝਾਏ ਸੋ ਬੁਝਸੀ, ਹਰ ਪਾਇਆ ਗੁਰਮੁਖ ਘਾਲ। ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਜੋ ਧੁਰ ਮੇਲੇ ਸੇ ਮਿਲ ਰਹੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਸਿਉ ਚਿਤ ਲਾਏ। ਆਪ ਵਿਛੋੜੇਨ ਸੇ ਵਿਛੜੇ, ਦੂਜੈ ਭਾਏ ਖੁਆਏ। ਨਾਨਕ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕਿਆ ਪਾਈਐ, ਪੂਰਬ ਲਿਖਿਆ ਕਮਾਏ। ਪੌੜੀ। ਬਹਿ ਸਖੀਆ ਜਸ ਗਾਵਹਿ ਗਾਵਣ ਹਾਰੀਆ, ਹਰ ਨਾਮ ਸਲਾਹਿਓ ਨਿਤ, ਹਰ ਕਉ ਬਲਹਾਰੀਆ। ਜਿਨੀ ਸੁਣ ਮੰਨਿਆ ਹਰ ਨਾਉ, ਤਿਨਾ ਹਉ ਵਾਰੀਆ। ਗੁਰਮੁਖੀਆ ਹਰ ਮੇਲ ਮਿਲਾਵਣ ਹਾਰੀਆ, ਹਉ ਬਲ ਜਾਵਾ ਦਿਨ ਰਾਤ, ਗੁਰ ਦੇਖਣ ਹਾਰੀਆ। ਗੁਰਮੁਖੀਆ ਹਰ ਮੇਲ ਮਿਲਾਵਣ ਹਾਰੀਆ, ਹਉ ਬਲ ਜਾਵਾ ਦਿਨ ਰਾਤ, ਗੁਰ ਦੇਖਣ ਹਾਰੀਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।